ʻO haere mai, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, mahana toru, 20 nō fepuare, 2019. E tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i te tahi piahi nō roto mai o tō tātou fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOtumuaro ra. Haere mai ʻōna nō te faʻaʻite, haʻamāramarama mai tātou, ʻoaʻoa mai te tahi tāpura ʻohipa, te tahi faʻanahoraʻa e tupu i teie mau mahana tā tātou e haere atu nei. ʻIa ora na, nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai iā. E, ʻia ora na, ʻo Angie Sulpice te iʻoa. ʻIa ora na Angie, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tō tātou ʻāfata rātio Hiti FM. I roto hoʻi i te faʻanahoraʻa Facebook Live. Nō tō ʻoe itoito, i ʻāmui mai ʻoe nō te vauvauraʻa mai te tahi ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e manaʻo nei, tā te mau piahi manaʻo nei faʻatupu, nō te hepetoma, nō te ʻāvaʻe mua, ʻāvaʻe māti, nehenehe ʻoe e haʻapāpū mai i te reira. E, nā mua roa, e haʻamāuruuru mai au iā ʻoutou, nō te fārereiraʻa iā mātou. E, tō mātou ia ʻōpuaraʻa, e, Les Talents de l'UPF, terā ia te iʻoa o tō mātou faʻanahoraʻa. ʻUa ʻōpuahia tō mātou faʻanahoraʻa i te mahana māʻa e piti nō māti, i te tahua Parc Paofai. E haʻamatahia tō mātou faʻanahoraʻa i te hora 7 i te pō, haere roa i te hora 10. E taua pō nei, ʻāmui mai te tahi mau piahi atoʻa nō tō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Punaʻauia, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa mai i tā rātou mau tāreni. E, tē vai ra te mau rohi pehe, tē vai ra te mau taʻata ʻori, tē vai ra te mau taʻata faʻataʻata, te mau taʻata. E tē vai ra atoʻa te hōʻē taʻata, e haʻuti ia ʻōna te yo-yo, parauhia nā roto i te reo farāni. E terā ia te mau tāreni i roto i tō mātou ʻōpuaraʻa. Tē vai ra ānei te tahi ʻōtiʻa tā ʻoutou e faʻanaho, te tahi maororaʻa nō tā rātou mau hīmene ānei, mau faʻaʻiteʻiteraʻa tāreni ānei, mau haʻutiraʻa taʻata te ata ora, tē vai ra ānei hōʻē maororaʻa, ʻaore rā ʻaita? E, tē vai ra te hōʻē maororaʻa, nō te mea, ʻaita anaʻe maororaʻa, ʻua hau roa mātou te hora. ʻAita ia mātou e faʻaoti i te hora 10. Tē vai ra te hōʻē, ʻua ʻōpua mātou 4 miniti nō te hōʻē taʻata, nō te hōʻē tāreni. Angie, te mau piahi, e? E tataʻu. ʻUa rave rātou te tahi mau taime faʻaineine, répétition? E, ʻua ineine rātou, ʻua ineine rātou e nā, nō te mea e tataʻu rātou iā rātou ra. Māuruuru maitaʻi Angie nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe. Nō te tānotaʻaraʻa ia rātou, tē vai atoʻa nei te tahi mau taʻata, e tōmite hiʻopoʻa, tē vai ra rātou, nehenehe e faʻaʻite mai ʻo vai mau rātou? E, tē vai ra te mau taʻata hiʻopoʻa, vai ra ʻo Père Renvoyer, ʻo Biggie. Père Renvoyer e taʻata ʻori ʻōna, Biggie e rohi pehe ʻōna. Francky Tehiva e ʻo Tamatea Andy Corbery taʻata ʻori, e ʻo Fred Garbut e rohi pehe ʻōna. Terā ia tā mātou tōmite hiʻopoʻa nō tā mātou ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Nō te pāturu pāpūraʻa i te ʻōpuaraʻa tā tātou, nā reira tāua i parau tā tātou, tā te mau piahi. Vai atoʻa nei te tahi mau taiete tei pāturu pāpū mai te ʻōpuaraʻa. E haʻamāuruuru mai mātou te mau taiete tauturu iā mātou, nō te mea ʻua hōroʻa rātou tō rātou taime nō mātou, e ʻua hōroʻa atoʻa rātou te mau bon d'achat, parauhia nā roto i te reo farāni, e pūpū iā mātou nō tō mātou tāreni. Te auraʻa te rē ia, te rē ia. E aha te mau rē, e te ora mai tāua haru mai nei Amy, te rē mātāmua. E aha tā Amy faʻanaho? Te rē mātāmua, e haru mai ʻōna te hōʻē titeti. Manureva? E, te titeti manureva nō te haere i Niu Terania. Ah, super. E. Haere hoʻi mai? e haere hoʻi mai. Māuruuru maitaʻi, e. Teie faʻanahoraʻa nā roto mai ʻoutou. E ʻere nā ʻoutou noa te mau piahi. Hinaʻaro atoʻa ra ʻoutou te huiraʻatira e ʻāmui mai. Mea nāfea te faʻanahoraʻa nō te huiraʻatira? E vai ra te tahi pereʻoʻo faʻataʻa nō te haere ʻohi mai ia rātou, ʻaore rā nā mātou noa faʻaitoito tāpapa atu? Nō te, ʻaita mātou e faʻanahohia atu e faʻanahoraʻa nō te mau taʻata e haere mai hiʻo. Mea, e tāmoni ʻore. Pauroa te mau taʻata e nehenehe rātou e haere mai i tā mātou ʻōpuaraʻa. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo uhoraʻa nō ʻoe, nō teie faʻanahoraʻa tā tāua? E, teie nei, e ʻite ia mātou nāhea e faʻanaho te hōʻē ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi, e? Māuruuru maitaʻi, Angie, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, Hiti FM. Tē tiʻaturi nei tāua, e tae rahi mai ʻoutou, mau piahi, tae rahi atu mai te huiraʻatira, nō te mātaʻitaʻiraʻa, e te faʻaitoitoraʻa tō tātou mau rahuʻa, nā reira tāua e parau artiste, nō te mea e tiʻa atu rātou i niʻa i te tahua nō te faʻaʻiteraʻa i tā rātou mau tāreni, te reira mau. Nō reira māuruuru, māuruuru i teie mau mahana mua, tātou fārerei nō niʻa atu ā i te mau haʻamāramarama. Terā ia, ʻua haere mai, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, tei tāpeʻahia mai nō teie poʻipoʻi, e ʻia maitaʻi ā tātou te roaraʻa nō teie mahana.